Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. W dzisiejszym odcinku chcę podzielić się z Wami swoimi wrażeniami po obejrzeniu cyklu filmów Dekalog. Cykl ten polecieli obejrzeć mi nie tylko Wy, moi widzowie, ale także moi znajomi spoza Polski. Tak na przykład jeden z moich znajomych, mężczyzna w takim samym wieku jak i ja, powiedział, że w niektórych odcinkach łzy napłynęły mu do oczu i pomyślałam sobie, jeśli ten film może doprowadzić mężczyznę do łez, na pewno muszę to obejrzeć. Kiedy zaczęłam oglądać jeszcze pierwszy odcinek, celowo nic nie czytałam o tym filmie, żeby moja opinia była całkowicie moja i bezstronna. Jedynie co zrozumiałam na podstawie tytułu, że każda seria, każdy odcinek opiera się na jednym z 10 przykazań. No i tyle. Każdy odcinek z tego cyklu jest wyjątkowy i różni się od pozostałych, podobnie jak przykazanie. Za każdym razem zaczynałam oglądać nowy odcinek i odbierałam go jako zagadkę. Wiadomo, że teraz są takie przewidywalne filmy, gdzie widzowie wyrafinowani wiedzą z góry, co będzie dalej. Ale tutaj nie ma takiego uczucia. Patrzysz i myślisz w taki sposób, po co to jest ten kadr, dlaczego skupiono się mianowicie na tym szczególe. Ten moment na pewno jest tutaj nie bez powodu, albo na przykład to jest na pewno ważny moment w tym filmie. I tak każdy odcinek jest poszukiwaniem sekretnych znaczeń, podtekstów i dopiero na końcu pojawia się rozwiązanie. I to zatrzymanie uwagi i intrygi jest zasługą reżysera i scenarzysty Krzysztofa Kieślowskiego i Krzysztofa Pisiewicza. Jak się okazało, ten kreatywny tandem jest bardzo udany. Krzysztof Kieślowski, przedstawiciel nurtu zwanego kinem moralnego niepokoju, bardzo ciekawie odczuwający i postrzegający rzeczywistość. I Krzysztof Pisiewicz, prawnik z wieloletnią praktyką, który znał i widział na własne oczy wiele ludzkich losów. To Krzysztof Pisiewicz był inicjatorem zdjęć do tego serialu. To z jego praktyki wyszły podstawy do niektórych odcinków, a w 1984 roku wyraził swój pomysł Kieślowskiemu. Oto to, co na ten temat powiedział Krzysztof Kieślowski. W kraju panował chaos i bałagan. Napięcie, poczucie bezsensu i pogarszających się czasów było wyczuwalnie. Miałam dojmujące wrażenie, że coraz częściej oglądam ludzi, którzy nie bardzo wiedzą, po co żyją. Pomyślałam więc, że Pisiewicz ma rację, choć to bardzo trudne zadanie. Trzeba nakręcić dekalog. Długo zastanawiałam się nad strukturą tej recenzji, jak byłoby łatwiej i jaśniej przekazać mnie swoje myśli Wam. I zdecydowałam, że nie będę wymyślać koła na nowo i po prostu opowiem po kolei o każdym odcinku. Podzielę się tym, co przykuło moją uwagę, a także kilkoma ciekawostkami na temat tego cyklu. Pomimo tego, że wszystkie odcinki w tym cyklu nie są między sobą powiązane i można oglądać każdy odcinek osobno, w dowolnej kolejności, gdyby na pierwszym miejscu był jakiś inny odcinek, myślę, że to nie tak bardzo mnie zachęciło oglądać cykl dalej. Moim zdaniem ten pierwszy odcinek działa jak hak na widzów. Jako matka bardzo głęboko przeżyłam ten epizod i śmierć dziecka głównego bohatera. Widać, że ojciec nie chciał takiego zakończenia, że sam dokładnie dwukrotnie sprawdził wynik obliczeń komputera, co dowodzi, że jest odpowiedzialnym i kochającym rodzicem. Ale maszyna to nie Bóg. Komputer nie wie nic o życiu, prawdziwym życiu. Film ten nawiązuje do przykazania, aby nie robić sobie bożków innych niż Bóg jedyny. W dzisiejszych czasach takim Bogiem może być nauka, urządzenia techniczne, które w ciągu kilku sekund mogą dostarczyć nam dowolne informacje,
dać odpowiedź na wiele pytań. Ale nie należy zapominać, że to wszystko jest dziełem rąk ludzkich, a człowiek jest stworzeniem Boga. I życie ludzkie jest tylko w Jego rękach. Bez względu na to, jak ostrożnie staramy się chronić siebie i naszych bliskich przed krzywdą. W swoją drogą fabuła tego filmu opiera się na przeżyciach scenarzysty Krzysztofa Pisiewicza, syn którego pewnego dnia wybrał się na łyżwy nad jezioro niedaleko domu i długo nie wracał. Ten film był dla mnie trudny do zaakceptowania. Zainteresowały mnie dwie kwestie. Jako lekarz oceniałem zachowanie lekarza i jego postępowanie. Jako kolega, co powiedziałabym pacjentowi, gdyby miał wybór? Ratować poprzez kłamstwo nienarodzonego dziecka? Choć nie jest faktem, czy to kłamstwo, czy nie, bo lekarz nigdy nie może dać gwarancji, czy pacjent umrze, czy przeżyje. Uchronić matkę od ciężkiego grzechu dzieciobójstwa. Druga kwestia. Dlaczego kobieta tak bardzo bała się przyznać mężowi, że jest mu niewierna i jest w ciąży? Do tego stopnia, że przedłożyła uczucia męża ponad życie dziecka i była gotowa iść na aborcję. Czy to taki rodzaj miłości do męża? No wtedy by go nie zdradziła. W ogóle bardzo skomplikowana historia. Napiszcie w komentarzach, jak spostrzegaliście tę fabułę wy. Z ciekawością przeczytam wasze opinie. W tym odcinku widzimy, jak kobieta o imieniu Ewa, i myślę, że tutaj to imię nie jest przypadkowo, a wskazuje na Ewę Kusicielkę, próbuje wyrwać rodzinie kochanka i w taki dzień, Boże Narodzenie. Z jednej strony jest jej bardzo przykro, jest głęboko nieszczęśliwa, zmieszana w uczuciach i zagubiona. Z drugiej strony jej czyn jest ewidentnie godny potępienia, bo manipuluje i kłamie. A Janusz, grany przez Daniela Olbrychskiego, wyraźnie poddaje się i daje się wciągnąć w tę nocną przygodę. Dobrze, że zwyciężył rozsądek i honor, a mężczyzna wrócił do wiernej, kochającej żony i dzieci. Swoją drogą pierwszy raz zobaczyłam tego aktora Daniela Olbrychskiego w roli młodego kmiecica w filmie Potop. Tutaj jest recenzja na ten film, która była niedawno mną nakręcona. Bardzo interesująco było zobaczyć tego wspaniałego mężczyznę 14 lat później. Boże Narodzenie to jasne i wyjątkowe święto, które łączy wszystkich krewnych, bliskich przy jednym stole, ale samotni ludzie w ten dzień czują się jeszcze bardziej samotni. I widzimy to na przykładzie głównej bohaterki Ewy. Dodam jeszcze o miejscu, w którym odbywało się zdjęcie. W internecie najczęściej pojawia się informacja, że serial kręcono w warszawskiej dzielnicy w Ursynowie. Jednak w wywiadzie z Krzysztofem Kieślowskim sam reżyser mówi, że to nie jest tak. Zdjęcie kręcono w osiedlu Nadzika, a potwierdzenie tego łatwo znaleźć na mapach. To ten sam dom. Nawiasem mówiąc, ten dom nie został wybrany przypadkowo, ale dlatego, że trzeba było stworzyć zamknięty kadr, aby przekazać widzowi poczucie, że główni bohaterowie są w jakiś sposób zamknięci w tej przestrzeni, że ich życie jest powiązane, choć pośrednio nawzajem, aby pokazać, że często ludzie żyjący tak blisko siebie są tak naprawdę samotni i samotnie zmagają się ze swoimi problemami. Ten odcinek ma podłoże autobiograficzne. Krzysztof Pisiewicz mówił, że kiedy był dzieckiem, przypadkowo znalazł w bibliotece rodziców kopertę z napisem „Otworzyć po mojej śmierci”. Wtedy chłopiec przeżył traumę, bo w kopercie okazał się testament. Przyznam szczerze, że oglądałam ten film z otwartymi ustami i zdziwieniem. Porusza bardzo złożony problem relacji pomiędzy córką i ojcem. Relacje to są aporeotycznie specyficzne. Nie chcę zajmować się tutaj psychologią, zwłaszcza psychologią Freuda,
bo mi ta teoria nie podoba się i ja nie traktuję jej poważnie, ale myślę, że każdemu ojcu nie jest to łatwo widzieć, jak jego mała córeczka, dziewczynka wyrasta, zmienia się, dojrzewa, stanowi się dziewczyną, kobietą, a później opuszcza dom i poświęca swoje życie innemu mężczyźnie, swojemu mężowi. Wydaje mi się, że matka i syn mają podobną relację. Często wychowujemy dzieci jak swoją własność i wypuszczenie ich z gniazda jest dość trudne. Ale ten film jest po prostu na krawędzi. Bohaterowie są o krok od kazirodztwa. I w tym miejscu chciałabym przypomnieć taką postać jak tajemniczy mężczyzna, który pojawia się w każdym odcinku, jednak w różnych rolach. Kim jest? Pozostaje tajemnicą. Jego pojawienie się w kadrze odebrałam jako sygnał ważnego lub przełomnego punktu w fabule. Możliwe, że jest to anioł, który swoim spojrzeniem i obecnością przypomina o istnieniu Boga i konieczności przestrzegania tych samych 10 przykazań. I tak w 4. odcinku ten tajemniczy mężczyzna pojawia się dwukrotnie. Pierwszy raz, kiedy Anka otwiera list, choć naprawdę tego nie zrobiła do końca, i drugi raz, kiedy postanawia zostawić wszystko jak jest i zachować status quo. I myślę, że to jedyna słuszna decyzja. Jak myślicie wy? Ten odcinek był najpotężniejszy. Wiecie, że teraz są filmy, gdzie zabijają nie raz, a wielokrotnie, gdzie dosłownie latają głowy i płynie krew, ale nie pamiętam takiego wrażenia od nowych filmów pokazujących morderstwo, jak od tego 5. odcinku. Miałam ochotę krzyknąć: stój, wystarczy! Zarówno w przypadku, gdy Jacek zabije taksówkarza, jak i później, gdy wykonywa się wyrok śmierci. Wyglądało to okropnie, obrzydliwie. Czytałam gdzieś, że ten film, 5. odcinek, krótki film o zabijaniu, był impulsem do zniesienia kary śmierci w Polsce. Naprawdę trudno uwierzyć mi w to, że film może doprowadzić do tego, ale jeżeli coś wiecie na ten temat, proszę napiszcie. Fabuła filmu oparta jest na praktyce prawniczej Krzysztofa Piesiewicza. Estetyka filmu oczywiście za sprawą operatora jest bardzo nietypowa i mroczna. To tak jakbyś zanurzasz się w tę ciemność i naprawdę chcesz z niej jak najszybciej wydostać. Jedynie światło w filmie pada od prawnika, człowieka bardzo empatycznego, życzliwego i wyrozumiałego. Dał mi do myślenia dialog Jacka z prawnikiem, w którym Jacek mówi, że wszyscy są przeciwko niemu, a prawnik przekonuje go, że to nie jest przeciwko niemu, ale przeciwko jego czynom, na co Jacek odpowiada: to jest to samo. Czy przestępstwa i czyny istnieją niezależnie od osoby? W końcu każdy ma zawsze wybór i my sami decydujemy się do działania w ten czy inny sposób i prawdopodobnie utożsamiamy się z tymi działaniami. Nasze działania charakteryzują nas, czy nie? Jak myślicie? Ten film, podobno jak i poprzedni, istnieje w pełnometrażowej wersji. I jeśli pierwszy nazywa się Krótki film o zabijaniu, to ten krótki film o miłości. Jednak miłość tu jest wyjątkowa. Młody chłopak zakochuje się w znacznie starszej kobiecie i zaczyna ją podglądać przez lunetę. Pomimo oczywistego okrucieństwa swoich działań, facet jest w rzeczywistości nieszkodliwy. W miarę poznawania tego bohatera przypełniało mnie do niego sympatię, a jego absurdalne zajęcie nabiera cech naiwności na granicy świętości. Nie można tego samego powiedzieć o kobiecie, która zachowuje się wyzywająco, egoistycznie i okrutnie. Ten facet ma niesamowicie silny wpływ na samą bohaterkę. Pod wpływem czystości i bezinteresowności tego młodego mężczyzny na oczach widzów
kobieta zaczyna inaczej patrzeć na siebie, swoje działania i radykalnie zmienia swój styl życia. Choć każdy odcinek opiera się na jednym z 10 przykazań, Kieślowski nie chciał, aby te filmy były lekcjami religii. Zamiast tego użył przykazań jako punktu wyjścia do zgłębiania dylematów moralnych, etycznych. Oczywiście, że przykazanie nie cudzołóż dotyczy małżeństwa. Jak widzimy w filmie, bohaterka nie była zamężna, była wolna, swobodna, ale być może ona zdradzała samą siebie, marnowała swoją czystość, wewnętrzną wartość i zrozumiała to dopiero kiedy spotkała tego chłopaka, który kochał ją platonicznie i nic od niej nie żądał ze względu na swoją czystą miłość. Bardzo podobał mi się ten odcinek. Oglądałam to jednym tchem. W zasadzie ten odcinek był pozytywnie przyjęty przez krytykę nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Głównym pytaniem filmu jest to, czy można komuś ukraść swoją własność. To właśnie mówi główna bohaterka, której matka wychowuje jej córkę jak własną. Widzimy tu dwie egoistyczne kobiety i dwóch mężczyzn uchylających się od odpowiedzialności, a pomiędzy nimi ofiarę, dziecko, dziewczynkę, która jest postrzegana jako rzecz i próbuje się ustalić, do kogo tak naprawdę należy. Ta relacja między pokoleniami kobiet osobiście mnie irytowała i powodowała zamieszanie i nieporozumienie. Najprawdopodobniej babcia chciała przedłużyć swoją młodość i jeszcze raz przejść przez macierzyństwo, którego natura ze względu na jej wiek już nie mogła jej dać, a prawdziwa matka Majka być może chciała zaspokoić swój macierzyński instynkt, którego w wieku 16 lat jeszcze nie było i który dopiero teraz zaczął się budzić. Szkoda dziewczynki, bo ta opresyjna atmosfera w rodzinie odbiła się na jej psychice. Widzimy, jak strasznie krzyczy przez sen i boi się wilka. Jednocześnie ciekawostką jest to, że dziewczynka w filmie ubrana jest w czerwoną pelerynę z kapturem. Zupełnie jak czerwony kapturek. No i kto jest wilkiem? Babcia czy matka? Swoją drogą w tym odcinku ni razu nie pojawił się tajemniczy mężczyzna. Jeśli wszystkie filmy z dekalogu opowiadają o czasie, w którym żyją bohaterowie, o latach 80., to ten odcinek bardziej opowiada i tak przynosi nas w przeszłość, a mianowicie o czasie II wojny światowej i zagładzie Żydów. Ten odcinek skupi się nad tematem relacji pomiędzy Polakami a Żydami i pytanie w tym filmie jest postawione niewygodnie, w pewnym sensie z oskarżeniem. Czy Polacy są winni temu, że na ich oczach działy się okrucieństwa i zabijano Żydów? I tak Krzysztof Piesiewicz w wywiadzie wspomina, że jego matka opowiedziała, jak na jej oczach Niemiec wyrwał dziecko Żydówce i ją zabił. Matka Piesiewicza oczywiście nie mogła nic zrobić, ale sam fakt, że widziała to, pozostawił w jej duszy poczucie winy. Bohaterka filmu Zofia, profesor etyki, stanęła przed wyborem: uratować żydowską dziewczynę od pewnej śmierci lub narazić na niebezpieczeństwo innych Polaków, którzy działali w Armii Krajowej i pomagali wyzwolić innych Polaków z rąk Gestapo. Jej wybór nie był korzystny dla Żydówki, odmówiła pomocy dziecku, za co później przez całe życie czuła się winna. Jest to duże obciążenie, nie da się ocenić jego dotkliwości, można się tylko domyśleć. Nie ośmielę się potępiać głównej bohaterki, bo w tamtych czasach działy się różne straszne rzeczy i nie wiem, czy mamy w ogóle prawo z perspektywy naszego pokolenia
oceniać to. Na oczach widzów rozgrywa się rodzinny dramat. Para, odnoszący sukcesy chirurg i piękna żona. Żyją w dostatku, czują się, że się kochają i istnieje między nimi duchowa więź. Co widać po tym, jak żona wyczuwa męża na odległość. Martwi się i czuje, że coś mu się stało. Jednak u głównego bohatera zostaje zdiagnozowana impotencja, a małżonkowie stają przed pytaniem, czy można żyć, kochając się jedynie duchowo, a nie fizycznie. Mąż daje żonie zgodę na związek na stronie, ale podświadomie nie jest na to gotowy i oczywiście nie chce, aby żona go zdradzała, ale żona zdradza. Małżonkami otwiera się kilka możliwych sposobów rozwoju relacji. I ten wynik, który osiągnęli, dla mnie jest wskaźnikiem, że ich miłość była prawdziwa. Bo jak wiemy z Biblii, prawdziwa miłość wybacza wszystko. I ta choroba, z którą spotkali się mąż i żona, stała powodem, żeby lepiej poznać siebie nawzajem i stać się sobie jeszcze bliższymi i droższymi. Nawiasem mówiąc, ten film był pretendentem do wersji fabularnej, ale niestety budżet był niewystarczający. Ten odcinek był dla mnie najzabawniejszy. Być może dlatego, że główną rolę zagrał Jerzy Sztur, którego pamiętam z Sex Misji. Dopiero niedawno nakręciłam recenzję na tę komedię, tutaj link. W tym filmie opowiada się o największym problemie w czasie teraźniejszym, o przywiązaniu do rzeczy. I myślę, że ten problem z roku na rok tylko narasta, biorąc pod uwagę, ile centrum handlowych teraz się buduje, jak dużo mamy rzeczy na własny użytek, jak to wszystko kupujemy pod impulsem, pod wpływem reklamy i bezmyślnie, i być może to wszystko nam nie jest potrzebne, ale nadal kupujemy i przez jakiś czas to bez żalu rzuca się do koszu. Film ukazuje jednak nie tylko chęć posiadania czegoś, ale patologiczne pragnienie posiadania, w tym przypadku znaczków. Tak chore pragnienie, że bohater sprzedaje nerkę. I gdyby nie Jerzy Sztur, film ten zostałby odebrany jako thriller albo kryminał, ale w sumie taki nie był. Powtarzam, śmiałam się. Chciwość i namiętność ukazane w dowcipny sposób pożerają bohaterów do tego stopnia, że nie mogą się powstrzymać i zapewne pójdą w ślady ojca. Wydawałoby się, że to nieszkodliwe zbieranie kawałków papieru, znaczków, ale do czego to wyrosło? Jak człowiek może popaść w różne skrajności i tym samym zniszczyć swoje życie? Oglądałam wywiad z Krzysztofem Kieślowskim i zapytany, dlaczego jego zdaniem serial zdobył tak wiele nagród i odniósł taki sukces za granicą. Odpowiedział, że poza tym, że serial pokazuje, w jakim kontekście żyli Polacy, stawia pytanie fundamentalnej egzystencji i trudności zwykłych ludzi, jak wszędzie na świecie. Myślę, że trzeba wspomnieć, że o sukcesie serialu świadczy następujący fakt. Budżet serialu był skromny, $100,000, biorąc pod uwagę, jaki był ogrom pracy. Natomiast dochód od serialu był 6,5 razy większy, czyli $665,000. Mój wniosek po obejrzeniu tego serialu jest taki. Żyjemy w XXI wieku. Film został nakręcony w XX wieku, a 10 przykazań zostały dane przez Boga w VIII, V, nie wiadomo dokładnie, wieku przed naszą erą. Jednak ich znaczenie w przestrzeni lat nie zostało utracone. Jest takie samo. Wydawałoby się, co jest takiego trudnego, skomplikowanego. Po prostu przestrzegaj te 10 zasad,
a będziesz szczęśliwy. Jednak w życiu ludzie często stają przed wyborem i spotkają się z takimi wydarzeniami, kiedy może nie chcą, ale łamią te przykazania. I dlaczego jest tak? Czy w ogóle przestrzeganie tych przykazań są możliwe? Jeżeli nie, to dlaczego Bóg dał ludziom to niemożliwe zadanie? A może to wszystko jest wykonalne? Wtedy co z nami wszystkimi nie tak? Więc dla mnie ten serial jest wspaniały. Budzi w głowie więcej pytań niż odpowiedzi. Jak mówią Polacy, karuzela pytań, zero odpowiedzi. Lubię takie filmy. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojej recenzji. Mam do Was prośbę, napiszcie w komentarzach, który z odcinków Wam najbardziej się podobał i dlaczego. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i proszę, jeśli ten filmik Wam się spodobał i Wy chcecie mnie podziękować, to zróbcie to kciukiem w górę, no albo możecie postawić mi kawkę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!